Umilowane u Chryście, braty i siostry, Chrystus u was kros, zaprawdy u was kros. U czerwowy raz my przeżywajem radosne Wielkadnia Święty. Z wierą pochylajem się nad tajemnicą uwaskresienia Pana. Paschalna tajemnica pokazuje nam Chrysta jak переможца nad mocami zła i ciemry. Chrystowe wskrzesienie nadaje sens nawet samym baluczym przeżywaniom człowieka, tak jak pokuty, choroba, śmierć. U Wielkodnie święta usie chrześcijanie żądają одному усього najlepszego. Ja chciałbym się pożądać wam, pierw za wszystko głębokiej wiery. Niechaj ona będzie dla każdego z was krynicą duchownej mocy, ucierpienia, stałej nadziei u czas sumienia i niespokoju, wewnętrznej stojkości, kiedy wy będziecie podlegać wypróbowaniom. Niechaj światło nadziei, jakie wychodzi z pustego grobu Chrysta, będzie najlepszym prowadzorem na drogach waszego życia. Niechaj rozumienie bezkońcowej lubowi Boga do człowieka, jaka znajszła swoje najlepsze wyrażenie u tajemnicy muki, śmierci i wskrzesienia Chrysta, napełnić wasze serce poczuciem wdzięczności i uzbudzić u ich горячее żądanie lubowi do Pana każdym dobrym uczynkom. Drogie u Chryście, braty i siostry, przeżywając razem z wami radosne święto wzgrzesienia Pana, ja wszystkich was ochiniаю swoją modlitwą, wypraszający u zmartwych powstałego Zbawcy nieobchodne łaski dla każdego z was. Radosnego Wielkadnia!